Kembali lagi dalam acara kesayangan kita, ada kelas di ATV. Berikut gerakan finish. Ada 3 poin. Yang pertama, terus berlari secepatnya melalui garis finish tanpa mengubah sikap lari. Yang kedua, dorongkan dada ke depan. Kedua lengan diayunkan ke belakang. Yang ketiga, menjatuhkan salah satu bahu ke depan.
di acara kesayangan kita pada kelas di ATV.